Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihil kiram wa sahbihi qarabah wa tabi'in wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, khususan ila ruhi sayyidit tabi'in sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abi Yazid al-Bustami wa bi Mansur al-Maturidi wa Abil Hasan Asy'ari wal Imam Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wal Imam Syafi'i wal Imam Malik wal Imam Ahmad wal Imam Abi Hanifah wal Imam Bukhari wa Muslim wa furu'ihim, summa al-Fatiha ila ruhi As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Badzani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari wa Syekh Syekh Abdul Somad Al-Falimbani wa Syekh Nawawi Al-Banzani wa Syekh Muhammad Kashiful Anwar bin Haji Ismail Banjari wa Syekh Anang Syahrin Arif wa Syekh Saman Mulia wa Syekh Sarwani Abdan wa ila ruhi Syekh Abdul Rahman Siddiq Datu Safat bin Muhammad Afif Datu Landak wa ila ruhi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani wa furu'ihim wa ahli silsilatihim wal akhizin anhum wal muntasibina ilaihim anna Allah al-Karim tagashahum barrahmah wal maghfirah wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina min barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah wa anna Allah yarzuquna at-taubah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah 'indal maut fi khairin wa lutfin wa afiyah wa anna Allah yaj'alu akhir kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hazihi niyat wa ala ma nawabihi salafun salih wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadzal abidin wa zahrat zahirin. Radiyallahu anhu wa anni wa ankum ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-mahabbatu asasul ma'rifati wal iffatu alamatul yaqini, yang artinya bermula mahabbah, mencintai Allah. Kayak apa? Keterangan namanya di hadisnya kadada al-mahabbatu yakni bi'ai, dengan melaksanakan segala ibadah. Ya, itu keterangan daripada mahabbah. Bermula mencintai Allah, tanda mencintai melaksanakan ibadah wajib atau ibadah sunat. Ya kan? Ibadah ada dua, ada ibadah wajib, ada ibadah sunat. Itu yaitu pondasi asas daripada ma'rifah. Bermula mahabbah adalah pondasi ma'rifah. Yang namanya pondasi bilanya kuat berarti ma'rifahnya kuat. Tapi bilanya pondasinya ya banyak pasirnya pada saminnya, kada sawat berumur berpuluh tahun, paling 2-3 tahun rubuh ya, tajlubuk, tak banyak pasir pada saminnya. Artinya apa? Kada kuat pondasinya.
Jadi makin kuat mahabbah kepada Allah, makin kuat makrifat kita kepada Allah. Tanda mahabbah dijelaskan sidin melaksanakan taat ibadah, ya kan? Pahamannya makin banyak seseorang itu beribadah berarti semakin kuat makrifatnya. Apa itu makrifat? Kenal, ya kan? Ujar kita pinandu. Makrifat karena pinandu. Nangaran pinandu berarti tahu benar, ya kan? Tahu benar awan Tuhan yang disembahnya, ya kan? Bilanya tahu benar berarti tahu benar juga lawan diri, sadar di diri apa? Yaitu hamba Tuhan nang disembah. Sifatnya bilanya sarik liwar sariknya, ya, bilanya kasih sayang kada ada bandingnya kasih sayangnya, ya kan? Kanarnya. Jadi dengan kanal tadi menumbuhkan khauf dan roja, ya kan? Takutan benar, ya, maulah Allah Tuhannya sarik, ya, mengharap benar, raja ngernya roja, mengharap benar Tuhannya cinta awan inya, ya. Amun inya itu kewajiban, kitanya mencintai itu kewajiban. Amun Tuhan yang cinta, nah itu luar biasa, ya kan? Luar biasa. Apa dalilnya di Quran beritaan, ya kan? Tak jalan atau cara supaya Tuhan cinta lawan kita apa? Banyak benar. Innallaha yuhibbul muhsinin, ya kan? Inna rahmatallahi qaribun alal muhsinin. Innallaha yuhibbul mutawakkilin, ya kan? Banyak benar dalilnya di Quran. Sesungguhnya Allah mencintai kepada orang-orang yang ihsan, orang-orang yang berbuat kebaikan. Di ayat lain segala yang namanya rahmat, nah rahmat pulang tersambat. Minggu tadi rahmat juga, dasar ada di mana-mana rahmat. Nah, sesungguhnya rahmat Allah Ta'ala itu qaribun alal muhsinin. Di mana orang berbuat kebaikan, di situ ada rahmat. Qarib, dekat kepada orang-orang yang berbuat kebaikan. Lihat aja gotong royong, ya, situ penang nyata ada banyu, ada wadai, ya, tambahannya rokok. Nah, ya itu sekurang-kurangnya kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Nah, yaitu dibalas, ya kan, dengan pahala. Jadi jalan untuk mencari rahmat Allah Ta'ala banyak, ya, tinggal kitanya aja lagi memilih di mana nangkawa meistiqomahkan, ya. Sembahyang berjamaah itu termasuk muhsin, kebaikan. Kenapa dikatakan kebaikan? Karena Allah dan Rasul menyuruh pahala orang berjamaah lebih besar dari sembahyang sendiri, ya kan? Istiqomah kita di dalam sembahyang berjamaah tadi umpamanya, berarti namanya kita itu senantiasa dalam curahan rahmat Allah Ta'ala, ya kan? Bisa kita sadari, merasakan, ya kan? Kayak apa rahmat Allah Ta'ala? Bisa, nang kadang kita sadari, ya kan? Artinya berbentuk kedamaian, kenikmatan, kenyamanan. Itu bukti nang nyata. Nang kada nyata artinya kaina di akhirat, ya kan? Balasannya lah, baik balasannya sekarang
atau nanti. Nah, tapi bagi orang yang mukhlisin, yang benar-benar ikhlas, mereka kada memandang balasan. Itu makrifat nang tingkat tinggi. Ya kan? Makrifat nang tingkat tinggi. Kada ada mengharap balasan di dalam amal. Nah, kembali sauting mahabbah ya, panjang nih bermalaman. Sauting mahabbah penjelasannya. Iya, al mahabbatu asasul ma'rifah tadi. Cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, cinta kepada apa yang dicintai Allah dan Rasul. Nah, ini penjelasan yang lebih jelas, lebih luas lagi. Allah ya, mencintai kepada Allah, mencintai kepada Rasul, dan mencintai kepada apa-apa yang dicintai oleh Allah dan Rasul. Kayak kata ya, Allah ya kan cinta kepada orang soleh, maka wajib kita cinta kepada orang soleh, ya kan? Rasul cinta kepada orang-orang soleh, cinta kepada zuriatnya, cinta kepada sahabatnya. Wajiblah kita mencintai kepada sahabat dan zuriatnya, ya kan? Nah, ashabi kan nujum, sahabat-sahabatku itu semuanya laksana seperti bintang kejora. Ya, barang siapa yang mencintai sahabatku sama lawan mencintai aku. Dalam hadisnya dah, ya, siapa yang memurkai sahabatku sama dengan memurkai aku. Ya kan? Nah, jadi kita ahlus sunnah wal jamaah jangan umpatan lawan Syiah. Ya, jangan umpatan lawan kelompok-kelompok nang mengumpat, nang mencaci maki daripada salah satu sahabat Nabi. Ya, karena kita meyakini bahwasanya sahabat-sahabat Nabi berataan ahli surga. Titik. Masalah pribadinya kita kada usah mau umpati. Ya, ini banyak di medsos menang mengungkit-ungkit daripada kesalahan-kesalahan sahabat. Seperti Yazid, ya, Zaid yang selingkuh dengan Aisyah sampai di dalam ayat Al-Qur'an kan. Nah, padahal nang kenyataannya tidak. Tidak, cuma nang melihat ini nang buhan munafik Quraisy memadahkan si Aisyah selingkuh dengan Zaid. Nah, kita ahlus sunnah tutup mulut, jangan umpatan. Ya, kenapa? Karena semua sahabat Nabi adalah nang dicintai Nabi. Kita haram kada boleh umpat, mengupat, memandir daripada sahabat Nabi. Titik kita. Kenapa? Ya tadi, mencintai Allah dan Rasulnya, mencintai apa-apa yang dicintai Allah dan Rasulnya, wajibun minal qulub. Ya, kewajiban di dalam hati. Ya, dalam kitab Sulamut Taufik. Ya, maka Al-Qur'an, ya, kemudian kitab-kitab agama semuanya, bahkan bukan Al-Qur'an aja, saputung ayat aja, ya, saputung ayat daripada ayat Al-Qur'an wajib kita hormati. Bahkan bukan kertasnya aja, sampulnya pun ya wajib kita menghormati. Kemudian meletakkannya pun wajib kita menghormati. Kenapa? Sebagai tanda cinta. Ya, kayak kita juga di sekolahan, jangan di sekolah disuruh nah membawa ya kada nang di bawah ya nang limbai kada, itu sebagai takzim ngarannya, membesarkan supaya bahwasanya hati kita benar-benar cinta ya. Mahabbah, luas penjelasan mahabbah. Iya. Nah, bicara lagi timbul pulang ayatnya, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbib
yuhbib, ahabba yuhibbu, yuhbib mencintai, ya. Hai Muhammad, sampaikan kepada umat engkau, jika kamu ingin aku cintai, ittabi'uni, ikutilah sunnah-sunnah Nabi. Yuhbibkumullah, niscaya Allah mencintai. Jalan berikutnya, ya, jalan supaya dicintai. Mengikut, arti mengikut, menggawi segala apa-apa yang disunnahkan Nabi, baik kaulan, perkataan, fi'lan, perbuatan, niat, wa haqiqah, ya kan, dan i'tiqad, hakikat, ya. Semua harus ittiba lawan Nabi. Makanya di dalam kitab Hawasyil Madani, jika kita berwudu, waktu membasuh kedua tangan, lil ittiba, bayangkan kainilah Rasulullah. Waktu kita berkumur-kumur, lil ittiba, kainilah Rasulullah, ya. Waktu memasukkan air ke dalam hidung, beimbai dengan berkumur-kumur, itu Rasulullah. Kadang berkumur-kumur, luak hanya membasuh hidung, kada. Nang abdol, nila nang paling abdol, yaitu beimbai. Langsung menghembuskan beimbai. Nah, di dalam hati lil ittiba, aku memandang ini adalah gawian Rasulullah. Kayak itu fana fi Rasul ngarannya, fana fi Nur Muhammad. Nah, itu ta. Ya kan? Kadang pandirnya aja ta. Nah, masalah Nur Muhammad, tapi gawinya mengikut bujur kayak apa Rasulullah. Itu ngarannya fana fi Nur, ngarannya fana fi Rasulullah. Arti fana kada ada kitanya nang ditimbulakan Rasulullahnya berdiri betul. Ya kan, sembahyang. Waktu berdiri betul, fana kita, kada ada kita, nang ada inilah Rasulullah, lil ittiba ngarannya. Ya kan? Rasulullah berdiri betul, ya. Nang ngaran berdiri betul, tegak, tangan jangan limbai-limbai lagi. Itu kada ittiba ngarannya. Ya, Rasulullah kada ada limbai-limbai kenana. Ya. Nah, tenang, ya, berdiri betul semampunya. Amun bungkuk undangan tuh lain lagi. Itu karena dasar aja. Atau orang sakit pinggang udah ya lah. Nah, ini asal nang sempurna, ya kan, berdiri betul, bayangkan kaini Rasulullah. Ya, inilah Rasulullah. Kadang mengaku kita nang Rasulullah, karena sudah hilang kita. Ya. Ya, kiam ngarnya, ya, rukun Rasulullah kayak itu. Ya, kemudian bilang Allahu Akbar, mengangkat kedua tangan, sunnah Rasul, ya. Rasulullah mengangkat kedua tangan, ya. Amun kadang berarti kada ittiba ngarnya, kada mengerja sunnah. Mengangkatnya pulang ada tata caranya, yaitu ujung-ujung jari berbetulan dengan pantil telinga. Nah, Allah, ya, berbetulan. Nah, berbetulan pas rata aja kita. Berarti bilanya kainiam kada abdal, kada sempurna ngarannya, kada mengikut Rasulullah, cuma mengikut juga, cuma kada sempurna. Kau kainiam, itu menyembah berhala. Kada ada Rasulullah, kada Allah, kada ada, ya. Nang pas kaine, ya. Meletakkannya pulang Allahu Akbar, ya. Semua jari menggenggam, ya, kecuali telunjuk dan tengah. Nah, kemudian bertemu lipatan dengan lipatan, ya. Nah, ini buku di tengah kainnya itu udah buku tahu. Anda ambil set, nah, lading, nah, di atas pusat, di bawah dada, kayak Rasulullah. Amun tak ada dada lain, ya, kada sempurna ngarannya, kada mengikut Rasulullah nang bujur di pusat. Nah, itu takutan kalau palir hilang. takal bawah. Nah, kada bagus. Nah, kayak ini sembahyang, nah, kada bagus. Kayak ini makinnya kalapahan. Lapahan. Kayak ini kada pas juga, nang pas di tengah-tengah, ya. Nah, oleh lipatan dengan lipatan bertemu.
Ya, ini semua menggenggam, mengacak kecuali telunjuk dan tengah. Ya. Waktu kayak kita mengandak itu hadirakan Rasulullah lil itiba ngarnya. Karena mengikut baginda, ya, baginda Nabi kayak itu. Ya. Nah, ya. Jadi waktu itu kita ngarnya fana fir rasul ngarnya, asal di dalam hati mahadirakan Rasulullah. Amunnya kada mahadirakan, nah kada abdol ngarnya, kada sampurna. Ini kita kan mencari nang paling abdol, nang paling ganal. Abdol tuh nang paling ganal pahalanya. Ya, dapat juga pahala ya nang kayak tadi nah. Berkumur-kumur, kemudian hanya masukkan air ke dalam hidung, dapat juga pahala. Tapi kada ganal pahalanya nang nilai. iya nilainya. Nah kalau mau berkumur-kumur langsung memasukkan air ke hidung, itu nang paling ganal pahalanya. Ya, sama tadi sembahyang seorangan lawan sembahyang berjamaah, lebih abdol berjamaah. Ya, 27 derajat. Kembali apa itu dasar kada terlambat lah. Kalau mati di jam 11 aja lah. Adalah, iya. Al-mahabbatu asasul ma'rifati. Bermula mahabbah, mencintai Allah, Rasul, dan segala sesuatu yang dicintai Allah dan Rasul dengan melaksanakan taat ibadah, itu adalah pondasi ma'rifah. Pahamannya, kesimpulannya, makin kita banyak taat, makin banyak kita mutabaah, mengikut Nabi, berarti makin makrifah lawan kita. Mafhum mukhalafahnya artinya dipaham secara sebaliknya, tanda orang yang kada makrifat kepada Allah, ya kan? Tanda orang yang menentang, ya kan, lawanannya taat kan menentang, yaitu kada mau mengerjakan taat ibadah. Ujar Nabi, ujar Allah Ta'ala, bilanya ada kamu panen, maka makanlah wakul samaroha iza asmara waktu haqqahu, kurang lebih inda, dan tunaikanlah haknya ketika panen. Dalam ayat Quran dah dalil zakat, dan tunaikanlah haknya, ya, zakat, ya, zakat bani, ya, di ketika panen. Nah, bilanya sampai nasabnya, ya. Lalu inya kada menggawe, berarti kada marifat ngernya, ya, kada marifat ngernya, kayak itu aja. Ya, bilanya kada hakun manggawi perintah, berarti ngarnya kada marifat. Bilanya wani, ya kan, awan manusia hantam, berarti kada marifat, ya kan. Allah dan Rasul menyuruh al muslimu bil muslim ikhwan, ya, muslim dengan sesama muslim itu bersaudara. Lalu sesama bersaudara bakal becakut, nah berarti kada marifat ngarnya. Pahamannya tuh, ya kan? Pahamannya. Karena tanda makrifat nang sempurna tadi mahabbah. Tidaklah orang itu dikatakan mahabbah kalau tidak mentaati kepada yang dimahabbahinya. Ya, man ahabba syai'an fahuwa abduh. Ya, hadis Nabi, barang siapa mencintai sesuatu maka ia menjadi hambanya. Apa ujar nang dicintai, laksanakan. Ya, apa nang ujar nang dicintai melarang, tidak menggawi. Ya kan? Kada menggawi nang dilarang, menggawi apa nang disuruh. Itu tanda cinta. Man ahabba syai'an fahuwa abduh. Di lain hadis, man ahabba syai'an fakasura zikruhu. Nah, siapa nang cinta sesuatu, niscaya memperbanyak ia menyebut-nyebutnya.
Makanya selalu bermaulidan, ya, makanya selalu habsyian, burdah, itu dalam rangka mances hati. Mances hati. Makin lawas kita mances berarti makin banyak. Ya kan cisannya dah. Rasulullah itu penuh dengan nur, penuh dengan rahmat. Kita mengirim sholawat dan salaman sidin, berarti hakikatnya adalah kembali lawan kita. Diibaratkan gelas, Rasulullah penuh. Kita mengirimi sholawat, cipratannya kemana? Tabulik lawan kita. Ya, kembali lawan kita. Nah, ya ujar abah guru itu ngarannya mances, kontak batin kita awan baginda Nabi, yaitu dengan bersolawat, bahabsi, mengirim salam, ya kan? Itu adalah rangka menghidupkan hati, ya, karena bilanya hati ini kada disiram dengan solawat maka kada subur, ya, kada subur, ya, nah guring mimpinya kada pernah mimpi nang baik, hingga mimpi disesahi malingnya hingga mimpi dipatok ular. Kenapa? Cisannya kurang, ya, cis awan baginda Nabi kurang, ya, ibaratnya pupukan hati kurang, sehingga hati kita kada tumbuh subur, hati kita menjadi keras, ya, kayak hendak masuk taufik dan hidayah namun tak tutup dengan dosa, ya kan? Dosa itu adalah nang manguturi hati. Bilanya kada dibersihi, makin gelap, makin gelap, ya qaswah ngarnya, keras hati. 10 menit nih, ya. Ma'rifah tadi mahabbah panjang. Kembali pondasi ma'rifah dan bermula sifat iffah. Kayak itu lo nang pasnya memaknai bermula bersifat iffah. Apa itu iffah? Ketelitian daripada yang haram. Ini nang pasnya asal makna iffah ini adalah menahan diri. Menahan diri, iffah ngarnya. Kalau teliti di dalam yang haram itu ngarnya wara, ya, wara. Cuma wara lawan iffah kurang lebih aja pahamannya tuh, kurang lebih. Kalau iffah menahan diri daripada mengerja nang haram, menahan diri daripada hendak mengerjakan yang dimurkai Allah, ya kan? Ada teguran hati ngernya, ya, hendak bakar rampot, ya, karena sudah ada tamulai pindah hendak bakar rampot, lalu hati hendak bakar rampot, ditahannya kan jadi bakar rampot. Nah itu ngernya iffah. Cuma karena tak sudah bakar rampot ya taruhkan aja, nah berarti kada iffah ngernya, ya. Ada geritik hati hendak berbuat dosa lalu ditahan, kada menggawinya, no itu pahalanya ganal benar. Jihad, ya, jihad nafsi, jihad melawan hawa nafsu itu nang paling berat, ya, berat benar bagi, ya kan, nang sudah tarasai, ya, tarasai. Ini bilanya sudah tarasai itu nang ada di dalam parut itu mengariau, ya, mengariau kepada hendak menggawi nang kecil bertambah genal, akhirnya menjadi ahlinya. Asalnya mulanya asa hendak bakar ramput aja, ya, tapi karena sudah tak biasa lalu menjadi pangaramput. Ya, terbiasa udah. Nah, iffah menahan diri daripada hendak menggawi nang maksiat, hendak menggawi dosa. Ya, setiap muslim beratan itu ada hidayah, petunjuk nang Allah luntarkan melewat malaikat, ya, malaikat hafazah ngaranya. Ujar malaikat, ini kada bagus, jangan digawi. Ujar syaitan nafsu, tampulo, mumpung ada kesempatan, among kaina bisa kada sawat lagi, itu hawa nafsu, ya, dan syaitan. Malawaninya lebih berat, ya, lebih berat daripada mengerja taat, ya. Kalau mengerja taat, ya,
Bilanya ada sudah petunjuk, kemudian sesuai kondisi, tagawe, ya itu taat. Tapi kalau nya maksiat, nah karena sudah tarasai labra, ya hendak taros, nyanyat jadinya. Jadi itu ipah nang pasnya adalah menahan diri daripada hendak mengerjakan segala yang diharamkan Allah Ta'ala. Jadi ipah kurang lebih dengan wara. Kalau wara itu orangnya ilmunya alim luar biasa. Kada dikatakan orang itu wara, amun kada ilmunya melaut. Ya, wara ngaranya. Seakan-akan tahu bahwasanya di makanan itu ada sedikit daripada nang haram. Lalu kada diambilnya. Seakan-akan melihat ya asal usul makanan nang hendak dimakannya. Nah, itu wara. Ya, kalaunya syubhat itu jelas. Syubhat dan yang haram jelas kada diambilnya. Sedikit pun tidak menoleh. Ya kan? Karena diibaratakannya nang haram itu sama lawan memakan bangkai. Ya, bau busuk lah. Ya, jauh-jauh udah kaciuman siden. Ya, nang haram dah. Nah, amunnya nang halal, no, ya lah, sedikit banyak itu dimakan sidin bertaan. Kenapa? Karena nang halal itu menjadi obat. Kalau nang haram menjadi penyakit. Itu aja. Ya, segala yang diharamkan Allah Ta'ala itu pasti akibatnya buruk lawan kita di dunia maupun akhirat. Tapi sebaliknya nang dihalalkan Allah menjadi obat kebaikan bagi kita dunia maupun akhirat. Ya, jadi salah kita juga. Ya, salah kita juga bakas tamakan yang haram lalu mengakibatkan misalnya awak ringkutan, ya ada penyakit macam-macam datangan bakas kita bakas kita ada tamakan tagawi nang haram sehingga berpengaruh kepada tubuh kita. Wa ma yuridullahu illa bi khairin, ya. Segala sesuatu Allah Ta'ala tidaklah menghendaki sesuatu itu kepada kita melainkan untuk kebaikan, ya kan? Disuruh taat, ya tadi kebaikan, untuk kebaikan di diri. Kembali. Dan ketelitian daripada yang haram itu yaitu tanda orang yang hatinya benar-benar yakin, ya kan? Tandanya orang itu ya yakin. Kayak itu kan pas lagi, kada paham lagi. Tandanya bahwasanya orang itu benar-benar yakin. Nah, itu ya. Artinya apa? Ma'rifatnya kuat, etikatnya kuat, jazm ngarnya. Habis. Warasul bukan raksa ini. Apa? Al-mahabbatu iya, warasu bukan raksa. Ini jakanya innal mahabbata hanyar waraksa hanyar nasab. Ya, artinya dibaca fathah. Nah, ini warasul yakini at-taqwa waridho bitakdirillahi. Dan bermula mudal raksun mudal asal makna kepala, bermula mudal keyakinan itu at-taqwa habarnya yaitu bertakwa kepada Allah. Mudal utama diibaratkan kita dalam dunia adalah tijarah, berdagang, ya. Sebagai modalnya adalah takwa. Lalu Allah tukar, ya, Allah tukari dengan pahala dan surga, ya. Allah tukari. Nang manukarinya tuh Allah Ta'ala, kitanya adalah berdagang dengan modal takwa. Warido dan modal keyakinan, warido dan bermula ridho serta hati gembira. Terbalik, gembira hati, ya sama aja. Gembira hati menerima apa saja yang Allah Ta'ala takdirkan
atas dirinya, baik manusia maupun dirinya, baik manis kaitulah, bukan manusia, baik manis maupun pahit, dan gembira dengan hukum-hukum Tuhan. Jadi karena penjelasan ridho senang hati. Di sini maknanya gembira, samalah senang hati. Senang hati berarti apa? Lalawanannya ridho apa? Keluh kesah. Ya lah, keluh kesah dengan pahit manis. Segala nang ditakdirkan Allah Ta'ala, menunjukkan modal kita adalah rugi, modal nang kada bagus, pasti akan mendapat kerugian. Jadi modal utama hidup kita di dunia dengan keyakinan yaitu takwa. Kemudian dijalankan dengan ridho. Itu pahamannya. Dijalankan dengan ridho, senang hati dengan segala yang ditakdirkan Allah. Gembira hati. Maka dengan keterangan-keterangan yang tersebut ini dapatlah kita pengetahuan bahwa isi yang tersimpun di dalam arti kata ma'rifatullah ialah basyariat, batarikat, dan bahakikat. Maka ketiga-tiganya ini mempunyai robitoh, atau arti robitoh perikatan yang amat kuat sekali. Ada hubungan nang sangat erat. Sauting hajat tapisah pagat maka kada sampurna. Tidak lagi seseorang itu disebut dengan insanul kamil, insan nang manusia yang sempurna. Kayak apa insanul kamil, manusia yang sempurna? Bak kepala, awak dan babatis, kepala syariat, awak hakikat, babatis batarikat. Tarikat jalan, menjalani syariat dan hakikat, ngarannya batarikat. Orang yang bersyariat, berhakikat, batarikat, ngarannya insanul kamil. Kada jadi kuyang lagi. Kada jadi kuyang. Namun bakapal aja jadi kuyang. Makanya dari Imam Ibnu Arabi, man abadallaha bi ghairi tasawufin fahuwa jindikun. Siapa yang menyembah Allah Ta'ala tanpa bersyariat, orang itu jindik, kafir jindik. Orang yang bersyariat tanpa berhakikat, nol, kosong. Lalu kayak apa nampas? Yaitu man jama'a bainahuma, orang yang menghimpun antara syariat dengan hakikat. Fahuwa sufiyun, itulah yang disebut dengan ahli tasawuf. Benar-benar ahli tasawuf. Sembahyang dikerjakan, aurat ditutup, kemudian segala apa-apa yang disuruh Allah dan Rasul dikerjakan, bersyariat ngernya, sambil hati nol, kosong, kada ada merasa diri nang manggawi, kada ada diri nang berbuat taat, ngaranya duduk di la haula wala quwata illa billah. Iya nang jar Abu Nawas, apa nah hendak diambil, apa nah hendak dituntut lawan Allah Ta'ala berupa pahala, apa nah hendak dituntut kepada Allah Ta'ala berupa surga, sedangkan seorang aja manggawinya ditulunginya, ditulungi kawa Allah mangangkat, ditulungi Allah, ista'antu billah, meminta tolong, wama wallahu khalaqakum wama
malon. Allah nang mencipta akan kita, Allah nang memperbuat tingkah laku kita. Ya kan? Itu pahamannya toh. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Pada hakikatnya kita bukan nang menggawi. Ya. Nah, itu ngarannya bahakikat. Ya, lalu syariat awan hakikat adalah rabithah jusiden. Hubungan erat nang kada kawa terpisahkan. Bila nyata pisah, ya jadi hantu tadi. jadi hantu, jadi kuyang. Nah. Jam 11 kurang berapa tadi? Nggak selawas benar? Hah? Saparapat tadi ya? Kurang saparapat. Oh, asa setengah jam udah. Oh, ada kalau merasa lagi ya. Ya, sudah nah. Iya, kita habiskan sampai titik lah. Asal awas keterangan yang tersebut dapatlah kita pengetahuan bahwa isi yang tersimpun, ya kan? Ini bahasa bahari nang simpunnya nang dicari, ya lah, nang simpun isinya nang dicari dalam arti kata ma'rifatullah, mengenal Allah. Itu ya itu atau iyalah syariat, thariqat dan hakikat. Ketiga-tiganya ini mempunyai rabithah atau perikatan yang amat kuat sekali. Kurang satu di antaranya nyanang tiga mengakibatkan kehancuran makrifat. Ya, kehancuran. Maksud kehancuran kada mencukupi syarat menjadi orang nang bergelar al-arif billah. Ya kan? Orangnya tuh gelarnya adalah al-arif billah. Orang nang benar-benar makrifat kepada Allah. Ya al-arif billah ngarnya. Kenapa kada diberi gelar itu? Karena kada mencukupi syarat. Syarat utama orang nang arif billah syariat, hakikat, tarekat. Ya, barulah orang itu diberi gelar al-arif billah. Ya, kehancuran jasiden makrifatnya. Qala Syekh Bunu Abdissalam. Nah, titik udah jalan tadi sampai titik, berarti pas itu sedang. Ya, berkata Imam Abdussalam, wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Situ dulu. Mudah-mudahan dengan berkat dibacakan kitab Amal Makrifat karangan Datuk Sahabat Syekh Abdurrahman Siddiq, keturunan Syekh daripada Datuk Kelampayan, Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa yang kita kerjakan baik disengaja maupun tidak disengaja seumur hidup kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing hati kita dan perbuatan kita, perkataan kita, sehingga kita dapat menjalani segala apa yang diperintahkannya dengan benar. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyudahi umur kita semua dalam keadaan husnul khotimah, dimatikan dalam keadaan bersih dan dikembalikan dalam keadaan bersih. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menolongi kita semua di akhir umur kita dapat dikuasakan mengata La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala hazihi niyat wa ala ma nawa bihi syekhuna Syekh Kumpul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa zawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuri absar wa dhiyaiha wa qutil arwah wa gizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suman marhuma wa la tad'a lana fi majlisina hadza zamban illa ghafartahu wa la aiban illa satartahu wa la hamman
illa farajta wala makruban illa nafastah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha waj'al ya Allah akhir kalamina 'inda intihai ajalina qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim alhamdulillah masya Allah barilaan bertanlah Barilah. yeah.